بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على خير خلقه أجمعين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tamam muazzaz muhtaram báiyain, endilla mukarram aziz cék ól, onora beggúnor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa taala onora beggúnore khair afiyot mazé rakók. Ar zedún añárar maa boinain Arkanor bútore Arkanor baáre zulumor cikar óiye, beggúnore Allah subhanahu wa taala bala musibottú, zulumottú uddár gorók. Allahumma amin. Yar baade añárar uggwá bái ekkán sual dóri aiccé, óde manúic uggwá ba jomaator sáte nomaz foribálla mosjidot goillé, walakin manúic íba sofor mazé no gorí, hátar mazé no tiyai, sofor baáre, yáni sofor fisóttu íba ekela niyot bainné, ekela, sofor bútore no. Toh báiye sual goríyore ar moto nizor sualor juab ó diyé. Ki hoiyé? Hóde añí Abdul Aziz ibn Baz, Ash-Sheikh Abdul Aziz ibn Baz alayhi rahmatullah, zibá Saudi Arabor mufti azam accíl, íbar guñça fotwa uggwá íbaye nokol goijjé alif loi ya foijjonto. Toi buzí no fari bái ki sail naki mujib? Íba sail o mujib o. Toh zodi juab asé de óile, juab faiyé de óile, toh íba sual goríbar añí ar moksod añí no buzí, ar baade yó añí aqulu wa billahi tawfiq. Sofor fisóttu ekela zodi honikka niyot baniyore nomaz foijjé de óile, uggwá asé de nomaz niyot banai ar moto sofor mazé golon, zeén Hozorot Abu Bakr radiyallahu taala anh íbattú warid. Íbaye sofor bútore golibar agottú íbaye niyot baniyore ruku lot faibolla, rakat lot faibolla buliyore íba mosjidot goli motor íbaye niyot baniyore sofor mazé golibar age íbaye háñçiyore ar moto sofot goillé. Toh íba niyot baniyé de hoçé? Sofor age. Mogor íbaye nomaz foijjé de sofor bútore goli. Íba uggwá hala. Ar uggwá hala asé de sofor fisóttu niyot baniyore fura mukammal nomaz fori felon ekela. Íba uggwá hala. Yián masala khilafiya, walakin as-sahih wallahu a'lam hasab al-adilla, hasab quwwat al-adilla. Dolil mozbut hísabe ekela zodi honikka nomaz fori fele de óile mukammal nomaz ekela niyot baniyore íba moto sofor mazé no gole, mogor niyot bani íba zodi ekela fori fele de óile sofor fisóttu íbar nomaz no óibo. Sóiyi hádis mazé aiccé, "La salata li munfaridin khalfa as-saf." Sofor fisóttu munfaridolla buli ar hono nomaz nai. Yani la salata sahiha. Íballa, yani íbaye zibá nomaz foijjé íba sóiyi no óibo. Allar ere ijza no óibo, adai no óibo. Baaz ulama ókkole la salata kamila hoiyé, walakin hadal kalam mau sahih. Kiyá sofor fisóttu ekela nomaz foraiyar nomaz óibo de endilla hono dolil nai, ótolla buliyore íba la salata sahiha. La salata sahiha, yani sóiyi no óibo nomaz. Zibá hádis Abu Bakr asé, íba hono ekela nomaz no fore, íba sofor fisóttu ekela niyot baniyé de. Ekela niyot bana loiyore nomaz fora loiyore adai gora loiyore forok asé. Ótolla ar ki riwayetor mazé nobiye taakid gorer, manúic uggwá zente ekela nomaz fori felaiyé sofor fisóttu, manúic íbar Allaye ammatta nomazore lothai dito hoiyé. Amarahu an yu'ida as-salah, zodi nomaz ói giyé de óile, te íbar nomazore lothai dibar hono mani nai. Hotá buijjó? Te íbar nomaz no de yíanolla buli nobiye íbare ki hoiyé, nomazor ar moto fori do en hoiyé. Toh yíanottú buzá za de hádis ubar mazé la salata, yani la salata mujzi'a aw la salata sahiha. Íba sala ijza no óibo, sala íba ar moto fori diya foribo. Honna zibá manúic munfarid ekela nomaz foijjé sofor bútore goli fariyore sofot no gole. Manúic íba zibá sofor mazé goli fari, sofor mazé zaga tái, sofor mazé no goli zibá ekela nomaz foijjé hono uzur sára, íbar nomaz no óibo hoddúa. Amma zibá uzur loiyore ekela nomaz foribo sofor fisóttu, íbar nomaz ói zaibo, walillahil hamd. Zeén maiyafuain morotfuaindor fisóttu ekela zodi uggwá maiyafua accé de óile, ekela uggwá maiyafua, íbare hono honikka en hoibo né, tuáñttu sofor bútore morotfuaindor mazé tiyai foribo? Na. Be morotfuaindor mazé tiyai no faribo, kiyá? Maiyafua mazur shar'an. Toi maiyafuattú cor'an ekela nomás fora foribó, morotfuaintor fisottú. Kiyá? Maiyafua mazur dua. Morotfuaintor fúañti gole. Yá yó manúic ibá mazur hísabe ibár nomás ói zaiboi. Kiyá ibá sóbot goríbolla buli ere, ibáttu mozal nai, ibá aiccí de yá, tor mazé sóf fura ói giyói. Sófor mazé honó mozal nai. Honó ibálla gunjaic nai goríbolla buli ere. Ótolla buli ibá mazur. Toi baaz ahle elme hoóde, hoóde manúic uggúa ibáye sófottú thani aníyore ibár fúañti tíya goráibo. Ar noóile manúic uggúa aiyé fán ibá intezar goríbo. Hoóde ar noóile hoóde imamor dhákot zai tíyaibo. Hotá tiníyanor dolil nai. Ekkán ó sóiyi no hotá. Kiyá zibá mazur insán asé, ibáttu areggúa manúic aiyé fán intezar gorá no foribó. Areggúa manúic aiyé fán intezar gorá foré de, yíanor honó dolil nai. Areggúa manúic aiyé fán intezar gorá no foribó, ibá dhairek ibáye tokbir baniyóre nomásot goli faribó. Areggúa maincóre thaniyóre mumú sófottú ibár fúañti tíya gorón, yíano najaiz ekkán ham. Kiyólla buli hoilé, ibáye zodi manúic uggúa muúntu thaniyóre fisá ainné de óile, mumú sófor mazé hólol fori zargói. Manúic uggúa zodi muúm fisóttu agile goi, yá mumú sófor mazé ki óiye? Hólol óiye. Mumú sófor mazé hólol óile guñça sóf lori zaiboi. Guñça sófottú lora foribó. Kiyá? Furja ziyán óiye yían lagai dibolla buli ere guñça sófottú lora foribó. Ar dusára hotá, zibáre muúntu thaniyóre fisá loi aiccé, íbar ór ekkán dhoóñr ekkán taaddi de zulúm óiye. Kiyá? Íba accíl de mumú sófor mazé. Toi mumú sóf íba fisór sófottú aró afzol. Íbaré afzol zaga ekkánottú mofzul zaga ekkánor mazé thaniyóre anón tuáñrar honó hók nai. Hók nai, íbaré ekkán fazil zagattú mofzul zagar mazé thaniyóre anón, yían goríbolla tuáñra córiyote hók no de, córiyotor mazé endilla honó dolil nai, muúntu manúic uggúa thaniyóre fisóttu anón. Toi íbaré thanar mazé dhoóñr ekkán tocwíc ói zaiboi, guñça sófolla tocwíc. Guñça sófor mazé ki ói zaiboi? Ekkán giya waswasa ói zaiboi maincór bútore. Zibáre thainné íbar dilor mazé ekkán duk aibó, íbar nomásor mazé hólol foida óibo. Ótolla buli muúntu manúic uggúa thaniyóre fisá anón, yíanor mazé dhoóñr dhoóñr mafasid asé. Yíanor honó dolil nai. Ótolla buli ere manúice honíkiyóre no thanibó, ar imamor yíanor mazé zaiyóre no tíyaibo. Toi ki goríbo? Íba zodi ekká gorí zodi honó uggúa manúic aibár endilla cans asé de óile, ar manúic uggúa aiyér de dekér, toi íba aiyé fán intezar goríbo, íbar fúañti, yani iktida goríbo, yani niyot baníbo. Ar zodi honó manúic aiyér de no dekér, manúic uggúa ehón aibár honó ki nai, endilla honó cans no dekér manúic íba. Toi manúicor intezar gorár mazé íbattú ek rahat, dui rahat fóut óibar ekkán ki asé? Ekkán hóf asé. Októr mazé hoiyúm de, tuñí zodi mumú sófor mazé, yá tuáñr asé de tuáñr mumú sófor mazé zodi honó zaga nai de óile tuáñlla, toi októr mazé tuñí mazur, tuñí nomás fori faribá, eddur mazé tokbir bano. Tokbir bani ekela íbaye nomás fori faribó, íba mazur, zeén maiyafua uggúa mazur hísabe íbaré ekela nomás foribolla córiyotor mazé jaiz diyé sófor baáre. Ar zibá hádis asé, "لا صلاة لمنفرد خلف الصف", íba uba zibá mazur no, zibá sófor mazé góli fari, sófor mazé no góliyóre ekela nomás foijjé, íbar mutaallik hoiyé de la salah, íbar nomás no óibo buliyóre. Endilla maincóre nobiye nomásore iada goittó hoiyé ar motolob lodha dito hoiyé. Hotá buijjó? Toi zibá mazur asé, íballa buliyóre jaiz asé. Wallahu a'lam. Toi acá gorí onora hotá buzí faijjó. Toi báiye sual goijjé, sualor juab ó diyé, Cék Ibne Baz aláihi rahmatullar fotowa uggúa zikir goijjé. Toi hotár kúlasa eddur, ekela munfarid sófor fisóttu nomás foijjé de óile sófor mazé zaga táiyore, sófor mazé íba zaga táiyore zodi ekela nomás foijjé de óile, abar ekela zodi niyot bainné de óile, sófor fisóttu íbar nomás no óibo. لا تصح الصلاة. Kiyá? Nobiye la salah hoiyé, ar motolob la salah íbaré ar motolob nobiye amoli totbik gorí deháiye, manúic uggúare nomásor ar motolob fori dibolla hoiyé. Toi yíanottú buzá zar de la salata kamila no, íba la salata sahiha. Yani íbar sóiyi nomás no óibo íbar íba. Íbar íba nomás sóiyi no óibo zodi ekela foijjé de óile munfarid. Zodi mazur óiye de óile íba muúntu gólibar honó gunjaic nái, ar manúic uggúa íbar fúañti nái, íbattú hámaha ekela tokbir bana foré, ekela tokbir bani foré, yíanor mazé honó incállah háraj nái. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم.